Prangsi kadokawe karbiang lorat doana phanta la nili video kelang ver kadokawe phanta kardo la pente kadokawe phanta jai hind pini ilitum la bangso a video long chethandam lona nanglitum sitamila social media hai hoya long abangke theklong ta hai pola manipur long kuki la pente manipuri la pente nona phi bangke kuki la pente naga lasso ke charbo non anta judun elang la pente lasso ke charbo along la nilitum CRPF atum sitami bang ing koi sosi apran ke dam nang la hai huya phuthak le litum la bang so video long bang ke chethan dam dona tangte don marli atum la video pang cheng che aprang nili nangli tum aphan chuning rilo nangli tum jongsi la nili video long akimi lang polutangte la nili channel long subscribe dam igvek tha la pente nangli tum jongsi la defense long kidunji ning hang pik abang phu abang phi polutangte la nili channel long abang ke la defense long kidunji aputhak ang ton pena video upload pon verji la pente ke upload tangta dopiglo nangli tum lang damon practice non chepalong dunon tangte don marle tu la abang le litum pangcheng pon thulo nang nangli tum sitame la social media long la pente kaprek a news channel long sitame nangli tum theklong ta hai pola manipur long kicharbo sai ningkan photrok dolo sita non anta ing samun elang kupia podlo polutangte langdam lo polutangte la manipur long la manipuria tum bangke OBC la pente la kuki la pente naga la tuma bangke ST inglong so pusika chipulo la pente la manipuri atum sitame ST si kenangji pu lasso kadiman pena joini pinangan protest dolo la pente halaso protest ki do hudla kuki atum bang sitame puthot protest padudun thulo je manipuri atum jongsi ladak manipura long ST nangcherai dundelo protangte la nitum inglong asu mate kuki atuma bangke ST facilities ke long duna bang kom hek pu lasso kache pate amache lapupu manipuri lapente kuki akhaya tuma bangke pinangan charwo lo pajo pen alama bangke thebom lo ingsamune delo non anta tangte halaso long lasso ke charwo saya long la Indian Armed Forces matela Assam Rifle lapente la nilitum CRPF lapente Indian Army tum pinangan haladak deployment dolo bon sitami lasso ang bong pen sitami lasso ke charbo la khai hi janang bong ke charbo bang pangsam dun un edet asonsi thekdam long lo ke damtang la pinang anarni la khai jan ke charbo kuki la pente manipuri la soang bong ke charbo bom ahut la nilitum CRPF akemalong la kuki atuma bang la okchung pran asong atum pinangan atum bang pen la nilitum la CRPF akemalong nangkar etek ji phan bang lo la so hura bang ke nangka etek bang ke bang lo pinangan helium sitami nang avlo la pente pinangan la grenade sitami isi hini nang barlo bon sitami halaso hura bang la nilitum CRPF atuma bang kinuksona bang ke avederlo sita lasso la kuki ok chung pran asong atum la nilitum CRPF akemalong nangka etek lasso alama bang hadir hilongan sitami le roklo la pente la nilitum CRPF achieve lo DG Deputy General la nilitum CRPF achieve bang ako notice nang pali thulo jela nilitum CRPF along akemalong nangka etek aputhak action en thunangji tu tangte lasso ajoine pen la nilitum CRPF atum sitami action mode sidolo la pente dambom chekloi jon bag api puthot la kuki ok chungpran asong atuma phanabang bangkrener ke batuma phan la nilitum CRPF atum heliamu ke pangjar pen apran padam juilo lasso ajoine haladak la khai hini manipuri la pente kuki ke charbo ang bong pen la kuki atuma bang ok chumprana song atum bang krener ke apran dam juya joine la kuki khai tum bang air set prung set aning ki pung la son si thek dam long lo
la pente la kuki ok chung pran asong atuma bang la bang trainer ket apran dam nang ju ya joine la nilitum la armed forces atuma phan Assam Rifle atuma phan la pente la nilitum CRPF atuma phan la pente Indian Army atuma phan ke target dokok lapte ke target hitan la puson si dokok lo la pente laso ke charvo la khai he jan ke charvo ahut ke cheng ahut sitame la Manipur along Chief Minister sitame Manipuri laso pena joine la sarkar ke do sitame la Manipuri akhaya tumsi la parliament long mate la assembly long kangni sitame ki ong laso pena joine la pudamlo prudangte police atum la pente armed force atum sitame la sarkar kaning je ateng mate la sarkar abe dunang kok la pusonsi manderlo laso ajoini la kuki akhaya tuma bangke la armed forces atuma phan bangsi ke target theitana sonsi dokoklo la pente laso ke charbo bom ahut puthot la kuki ok chum pran asong atuma bangke la nilitum CRPF atuma phan banghini aphan hele amu ke pangjar pen apran padam juilo la pente bang photrok abangki areng keso la pusonta dokoklo laso joine la nilitum CRPF atuma bangta puthot la kukiarong la Churachandpur district along kukiarong along ke damate la kukiarong along okchung pranasong atuma phan kiri damji puke damahut la Churachandpur district along lo laso hut la kukiarong long kilut damahut la rong arlu nang palut long le det la tovara long mate la rong arlu kiluji ageda long la sarpi maratum pinang an bang pharo isi sosia sarpi maratum la nilitum la CRPF agari aphana bangke nangkhang cheglo sitala nilitum CRPF pen kamande na bang ningjelo nahok pen sitame arlu lud long vek nangji pu laso joine la gari ihum agari la bulletproof agari abang aprang ke padam bor idera joine inu da sarpi maraphan akeng hongni pakoi rup laso joine hala soarni lapuan kukia khaya ningkipung aningke kyang la nilitum la kukia rong kiludamahut nilitum agari along mi nangke kaidun nangke thengdun harlong nangke wardun lapuson lo hala so hut la nilitum CRPF atu apran ke dam bangke abe bonsita mila harlong nangke wardun nangke thengdun laso joine pinangana renga hukiso dolo la nilitum CRPF atu lalo la pente langdam lo protangte soarlo atum la pente rong asor latuma phana bangke la nilitum sitame mate armed forces atum sitame heliamu ke abji pu bangke aronave laso pena joine la nilitum heliamu ablong ledet ajoine nilitum phan lapan renga hu so det sitame nilitum chichak nang koklo la pente aphi chewang nang juilo on sitame la khai hejan ke charbu kuki la pente Manipuri la khai hejan ke charbu bangke kangsam rijikali aphiong bathuong mate aphiong prungthuong la pente aphiong airset prungset kachesong la pupu khai hejan angbong kache tengkheng la pusona bangke bathu pik anse nilitum thek damlong lo la pente la imparalong sitame la pinang ana dimalong abangke la kukia khai tum meke kai la pente la Manipuri rong along meke kai pinang an lo bang pharo hini sosi haladak la Manipur araratung aphan ke dam nang dolo la pente ahemarit sitami meke chopena joine ahemarit kachi unang ta dolo la pente pinang ana tuma bangke relief kemalong si dolo nonan ta relief kemalong si dobom lang la pente haladak akhai mate la kukia tuma bangke demand thulo jela chief minister Biren Singh hala sohod bangke la Manipur long chief minister bangke Biren Singh lo la phan bangsi resign chipinangji pu kadimana bang patheta na sonsi thegam long lo la pente la so kadimana bang mate la so kadimana tengpen Biren Singh chief minister sitame alangli resign chipi derlo la pente resign chipi der phi sitame la khai he janang bong ke charbo bang kangsam rijikali aphiong bathuong asonsi thekdam longlo asu joine mate la khai he janang bong ke charbo joine la nilitum CRPF DG lo Deputy General alangli bang Manipur long an bang si ladak meeting padolo la pente laso a meeting along alangli sitami ningje ponlo laso khai he janang bong ke charbo long
adai ke thenai labangke ok chun prana song tum pusi thekdam long lo tangte laso ok chung prana song tum matela hele ke or asong tum phanjong si pavir ve pulutangte laso ke charbo bangke jut un elo puason si chemander lo lasi laso ajoine alangli la nilitum CRPF achieve mate DG la deputy general halangli ningje ponloje la nangli tumalong hele amu mate hele ki or bangke hemarlu ki bivera phan kali laso hele amu laso hele bang la ok chum prana song tum phan ke thek long lo pulutangte nangli laso hele use non pusi direct order bangke pik derlo अगर आप मिसक्रेंट्स के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे तो सरकार ने इतना हमें गोली बारूद दिया किस लिए। और मैंने आप लोगों को बहुत पहले इस बात को बोला था कि जब तक मैं डीजी रहूं जो भी बोनाफाइड एक्शन है उसके लिए चिंता करने का काम आपका नहीं, वो मेरा है। आपने अपना काम बढ़िया से करना है, उसके बाद उसका फॉलोअप कैसे करना है, क्या करना है, जिससे आपके ऊपर कोई आंच ना आए, वो दायित्व कंप्लीटली मेरा है। उसमें आपको कोई अपने मन में शक नहीं होना चाहिए और आपके मन में भी किसी प्रकार का शक नहीं होना चाहिए। laso pen apithu bangke la manipuri akhai matela manipuri okchun prana song matela hele ke ora song tu bangke paju pen la sarkar along kaching ki pedolo matela sarkar along ari kachirung matela surrender je phansi wang bomlo la song thak sila manipuri okchum prana song tu matela hele ke or asong tu bangke pinang an sarkar ari deng ari kachirung je phan wanglo bon sitame la kuki akhai matela kuki arlo asong mate okchum prana song la hele ke or asong tu bangke sarkar phan kaching ki kache than lapente ari kachirung ji aphan aning ke hangta ave lapente alangli tumla habit pen sarkar along an ari kachi rungji aphan sitami wang vedet la puson si thekdam long lo laso pen apithu la kuki asong tum bangke pinang ana dimalong la imphara long pusitame la pente la arong la manipuri khai arong along abang puthot tengkheng dam bo matela rong along sitami me kai dam bo la pente munit la pinangan akisar osumara tumaphan kachinek keholo lason padu pon bompen ajoine central matela Delhi pen puthot kachingwai padu thulo la manipura long aphan kia khaya tumbang la manipura long lapu anar ni pen la khai hejanang bong kacharvo lapu anarji ki ding aphidet sitame la kukia khai tum sitame pinang an arong along bangke me ki chuta dolo kano hok ta dolo la pente kichi ge jang sitame dolo dopik an lo dolo chot kali pinang an kichi ge jang dolo hemerit me ki chu pinang an aphai dopik lo laso ang bong pen sitame la kukia tuma bang matela kukia khaya tum bang jasemet petke la kachibong hedeji kecharbo vedeji laso aphan la sarkar along kaching kiji laso aphan bangke alangli tum la khai jan la kukia khayang bong sitame chetonte hala tuma bangke khali la kache ron kache dan jilok la khai jan ang bong kacharbo jilok lam kaching ki pen alam the kipa jut kokji laso aphana bangke la kukia khai tumbang aning ke hang abang avedet laso joini la manipura long soluk sodak non anta insam se det non anta judun edet la puson si thekdam long lo la pente la kuki la pente manipuria khai la khai hiniang bong kicharbo abang pajo pen asapso insam muchera sonsi thekdam long lo bonsi tame la kukia tum puthot la naga khai tum hala manipura long ke do naga hala tum pen se tame puthot ke charvo cheng lilo hala manipuri pen kukia tum ke charvo son thot sila kukia tum bang puthot la naga khai tum pen ke charvo ba ahir intang raga sonsi thekdam long lo la so joini pen la dirhi asor mate la Parliament along ke do Home Minister alangli pen isi decision en ponlo la Manipur along hini battalion matela
Cobra Commando Kibi Ponji aphan tangte la Cobra Commando ko pilo Cobra Commando labang ke isi Special Force lo CRPF pen kachibi pon isi Special Force pusipudam lo la Cobra Commando la tuma bangke la Jongor Warfare la habit along la highway a training bangke expert pik ajoini la Home Minister pen la Hini Battalion la Cobra Unit la Manipur along nang BG pula solam arjulong si kukia khai tum sitame pinangan chirok to kason si thekdam long lo la pente la kukia khai la kuki ok chum pranasong la Manipur along kedo de da kuki geli alangli tumbangela Myanmar pen Myanmar along kedo kuki ok chum pranasong si ladak Manipur along la khai hijanang bong ke charvo along nang lut dunaret matela Myanmar pen si vangaret la puson si birta longdun matela puson si kachethan ke ong tangte Don Marley etum labang so a video abang ke ilitum lapuan pen le ington pon ikong nang la next a video abang le puthot nili la part 2 video abang selam pon thupo la non ke charvo bom la Manipur along kuki la pente naga phuthak setamini li puthot video selam pon thuji tangte Don Marley etum dome thak me kardom karbianglong la pente kadokawia phanta jai hind